كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن بسنته اقتفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий, вай тахана дӀадолор ду Матнул ГӀаяти ва Такъриб олуш долу жайна. Яздинарг ву ал-имам Абу ШуджаӀ ал-Хьусайн ибн Ахьмад ал-Исфахани аш-ШафиӀи, 468-чу шарахь велла волу. 488 годехь по хиджру велла волуш волу Абу ШуджаӀа яздина долуш долу Матнул ГӀаяти ва Такъриб аьлла жайна дӀадолор ду вай. Иза ШафиӀи мазхӀабехь фикъхӀ ю иза. И жайна гӀарадаьлла ду Матну Аби ШуджаӀ аьлла. Абу ШуджаӀас яздина йолу матн аьлла. ХӀара жайна доцца жайна ду фикъхӀангахьа. ХӀара, иншааллахӀ, вайн Дала делла долуш долчу тавфикъаца, хӀара дӀа а доссуш, хӀонгара хӀо чохь долуш долу маьӀнаш билгал а деш, хӀара жайна ша доцу хиларх терра, ша доцу долуш, шен чохь даккхий маьӀнаш долуш жайна ду хӀара. ИншааллахӀ, вайн Дала деллачу тавфикъаца хӀара жайна хьадостур ду вай. Цкъа дуьххьара фикъхӀ бохург хӀун ду? Ал-фикъхӀу, Ӏарбой маттахь ал-фикъхӀу бохуш долу дош, иза ал-фахӀму, кхетам аьлла маьӀна ду иза. Оцунах ду хьуна, оцу маьӀнехь ду хьуна, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу дешнаш, МуӀавияс дийцина ду иза, Дела реза хила цунна: «Ман юридиллаху бихи хайран юфаккъихху фиддин», аьлла. АллахӀа шена дика дан лууш волу шен лайна динехь кхетам ло аьлла. Юфаккъихху фиддин, ай юфаххимху фиддин. Хьо динехь кхетам ло цунна аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу хьадисера вайна хьахулуш болу пайда, Дала шена дика дан лууш волу стагана хьо динехь кхетам луш хилча, АллахӀа хьо динехь кхетам ца белла волуш волчу стагана дика ца лиъ хиларра, и пайда хьахулу вайна оцу хьадисехь. Вал-Ӏиязу биллахӀ. И хьадис Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду. ТӀаккха имам ӀатӀаъас аьлла, Дела реза хила цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьокъехь: «Иза марартум би риядил джаннати фартаӀу». Шаьш ялсамане бешмашна тӀехдолченах цига ваха ховшалаш аьлла оцу ялсамане бошмашкахь. ТӀаккха хаьттина пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва ма риядул джанна?» Оцу ялсамане бешмаш и хӀун бешмаш ю аьлла. Къала: «Хьилакъу зикри». Дела хьахош йолу меттиг ю аьлла. ТӀаккха хьадис хьокъехь ӀатӀаъас боху: «Хьилакъу зикри хӀия маджалисул хьалали вал хьарам». И Дела хьахо меттигаш, иза хьанал-хьарам билгалдеш йолу мажлис ю аьлла. Оцу мажлисехь кайфа таштари, кайфа табиӀу, айхьа оьцуш йолу хӀума муха эца еза, айхьа юхкуш ерг муха йохка еза, Ӏамош, ва тусалли, ва тасуму, ва тахьуджу, ва танкихьу, ва туталликъу, ва ашбахӀа залик, айхьа ламаз муха дан деза, марха муха кхаба деза, хьаьж муха дан деза, зуда муха яло еза, зуда юха йита муха йита еза, и ша долу шариӀат ахькамаш, хьанал, хьарам Ӏамош йолу мажлис, и ю и Дела хьахош йолу мажлис аьлла ӀатӀаъас. Суфьян ибн Ӏуяйнас аьлла, Дела реза хила цунна: «Лам юӀта ахьадун баӀда ннубуввати афдала минал Ӏилми вал фикъхӀи фиддин». Пайхамаралла дӀадаьллачул тӀаьхьа цхьанне цхьа хӀума делла ма дац, цул гӀоле кхин хӀума долуш, Ӏилма, хӀо динехь кхетам, цул гӀоле пайхамаралла дӀадаьллачул тӀаьхьа цхьанне кхин хӀума делла ма дац аьлла. ХӀара фикъхӀ оцу кепара шен лакхара меттиг йолуш, дозалла долуш хӀума ду. ХӀара Ӏилма Ӏамош волу стага оцо дуьххьара шен ният нисдан дезаш ду. Шен ният цӀандан дезаш ду, массо а хӀуманна тӀехьа, массо а ша беш болчу белхан тӀехьа бусулба стага шен ниятийн тергам беш хила везаш ву. Цундела мухьаддисинаша шайн жайнаш дӀадолочу хенахь, дуьххьара Ӏумар ибн ал-Хаттабас дийцина долуш долу хьадис тӀе дӀадолуш хилла: «Иннамал аъмалу бинният». Баккъала Ӏамал нияте хьаьжжина ю аьлла долуш долчу хьадисан тӀера. Масалан, вай Сахьихь ал-Бухари хьалаьцча, Сахьихь ал-Бухари чохь первыйниг «Бабу бадъил вахьи». Пайхамаран тӀе вахью дар аьлла, раздел ю дӀайолуш первый Сахьихь Бухари чохь. Оцу раздел чохь первыйниг хьадис: «Иннамал аъмалу бинният». Баккъала Ӏамал нияте хьаьжжина ю аьлла. Оцу вахьюнца хоттаделла и хьадис доцушехь, шена дуьххьара яздеш волу шена ният нисдалийта, и доьшуш волчунна тергам хилийта, Ӏилма Ӏамочун дуьххьара ният, тергам бан безаш, ният нисдан дезаш хиларна ишар еш, иштта Сахьихь ал-Бухари чохь имам ал-Бухарис, кхидолу жайнаш чохь а, имам Малики Муватта доцучуьнгахь а, массо а хьадисан жайнашкахь а оцу хьадисан тӀера дӀадолуш хилла цара. Цундела Ӏилма Ӏамош волу мутаӀеллима ниятций дӀаволавала везаш ву. Ша Ӏамош долу Ӏилма Делан дуьхьа Ӏамош. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман таӀаллама Ӏилман мимма юбтагӀа бихи важхӀуллахӀи, ла ятаӀалламуху илла лиюсиба бихи Ӏарадан минад-дунья, лам яжид Ӏарфал жаннати явмал къияма, яӀни рихьахӀа». Мила валахь Ӏилма Ӏамийнарг боху. Ша Делан дуьхьа бен Ӏамо йиш йоцуш долу Ӏилма, цхьа дуьненан хӀуманна дуьхьа Ӏилма Ӏамийнарг, цунна къематдийнахь ялсамане хьожа йогӀур яц аьлла. Иза Абу Давуда дийцина хьадис ду. ТӀаккха хӀара деш хьалхе йинчул тӀаьхьа фикъхӀ Ӏамош волчу стагана хаа езаш терминаш ю фикъхӀангахьа. Уьш ахькаму шарӀия аль-хамса, то есть шариӀатан решенеш ю-кх уьш. Дуьххьара аль-фард, фард бохург хӀун ду хаа деза, суннат бохург хӀун ду хаа деза, тӀаккха мубахь, хьарам, макрухӀ, тӀаккха и санна долу и дешнаш вай хӀора ша-ша дуьйцур ду, иншааллахӀ. Дуьххьарлерниг фард ду вай. Фард хӀун ду аьлча, фарда ваджиб цхьаъ ду шуна дуьххьара, ваджиб, фард. Шиъ цхьана маьӀнехь ду и шиъ. Цхьаболу Ӏеламнаха декъа и шиъ разный ду аьлла, аха вайша йоьшург ШафиӀи фикъхӀ хилар терра, ШафиӀи мазхӀабехьа фард, ваджиб цхьаъ ду. Фард хӀун ду дуьххьара? Фарда Къуръан чохь Дала я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь де аьлла чӀагӀдина долуш, и ца динчунна, наказани билгалйина йолуш долу хӀума, иза фард ду. То есть де аьлла амра долуш, ца дича къа хуьлуш долу хӀума. Масалан, вай ламаз хьалаьцча, Дала Къуръан чохь: «Ва акъимус-салата ва атуз-зака». Ламаз дӀахӀоттаде, закат ло. Ламаз дӀахӀоттаде аьлла дина омра ду вай. Суннатехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-ахьду аллази байнана ва байнахумус-салах, фаман таракаха факъад кафар». Вайна керстанашна юкъара башхалла ламаз ю, и дитинарг керста ву аьлла. То есть, и де аьлла омра ду вайна, и ца дича хир дерг а ду вайна билгалдина. Иза фард ду. И фарда шина декъе декъалуш ду. Фардул Ӏайн ду, фардул кифая ду. Фардул Ӏайна Иза хӀоранна шена-шена тӀехь дерг ду. Ахь ца дича, хьуна тӀера долуш долуш, ламаз санна, марха санна, иза фард ал-Ӏайн. Каждыйчунна поголовно тӀехь долуш долу фарда, цунах фардул-Ӏайн олу. Амма фардул-кифая, иза цхьаболчара дича, кхечарна тӀера долуш. Цхьаммо и ца дахь, массарна цхьатерра къа а хуьлуш, цхьаболчара дича, вукхарна тӀера долуш. Масалан, салатул-жаназа, докъа ламаз дар. Докъа ламаз юьртахь цхьа стаг веллехь, оцу юьртара цхьаболчара дина и дар ваджиб ду, фард ду царна. Фард ду иза. Оцу цхьаболчара и дича, оцу ша йолу юьртана тӀера долуш ду иза. Амма цхьаммо и ца дахь, массарна цхьатерра къа ду царна. Цунах фард ал-кифая олу, цхьаболчара дича, вукхарна тӀера долуш. Ваджиб вай фарда цхьаъ ду элира вай. Суннат ду вай шолгӀаниг. Суннат хӀун ду? السنة ما أثر عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير. Пайхамарегара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеанарг ду, цо аьлла дош хуьлийла иза, я цо дина хӀума хуьлийла иза, я цунна хьалха цхьаммо да дина, цо хӀума ца олуш Ӏадитинарг хуьлийла иза. Цунах такърир олу, цо мукъарло дина Ӏадитина долу хӀума. Иза суннат ду. Сунната шина декъе декъалуш ду. Сунна ал-муаккада ду, чӀагӀдина суннат ду. Сунна ал-гӀайр муаккада, чӀагӀ ца дина долу суннат ду. ЧӀагӀдина долу суннат муьлхарг ду аьлча, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, даима лелийна долуш долу сунната, иза сунна муаккада ду. ЧӀагӀдина суннат ду пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, постоянно лелош хилларг. Амма сунна гӀайр муаккада, чӀагӀ ца дина долуш долу сунната, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь деш, наггахь ца деш хилла долуш долу хӀума, цунах сунна гӀайр муаккада олу. Цунна тӀаьхьа догӀуш, тӀаккха макрух ду вай. Макрух бохург хӀун ду? Нежелательный ду-кх. Ахь дича, хьуна, ахь ца дича хьуна дика долуш, ахь дича хьуна къа ца хуьлуш долу хӀума, цунах макрух олу. Ахь ца дича дика ду хьуна и нежелательный хӀума. Ца дича дика ду, ну дарх къа дац. Дарх къа доцуш ца дича, ца дича дика долуш, дарх къа доцуш долу хӀума макрух ду. Мубахь, иза дарий ца дар цхьатера долуш. Мубахь просто мегаш долу хӀума ду-кх иза. Я дича мела хуьлуш бац хьуна, я ца динера аьлла, я дича къа ца хуьлу хьуна, я ца динера аьлла мела ца хуьлу хьуна. То есть дарий ца дарий цхьатера долуш долу хӀума, иза мубахь ду. Масалан, яа хӀума яар. Йиъера аьлла мела ца хуьлу хьуна, ца йиъера аьлла къа ца хуьлу хьуна. Амма мела хир бу хьуна, нагахь ахьа оцу яам яарций хьан ният далахь, масалан, Аллахьан Ӏибадат дан, Аллахьан гӀуллакх дан хьайгахь дегӀахь ницкъ хилийта аьлла, оцу ниятций ахь йиъча ма мела хир бу хьуна цунах. Амма и ният доцуш ахьа вуьшта повседневный деш долу хӀума мубахь хӀума ду иза, дича мела ца хуьлуш, я ца дича къа ца хуьлуш. Иза мубахь ду. Так, макрух, тӀаккха мубахь, ваджиб, суннат, ваджиб дийцина вай. Хьарам хӀун ду? Хьарам ца дича мела хуьлуш, дича къа хуьлуш долу хӀума ду. Ца дича мела хуьлу хьуна, хьарам долу хӀума ахь Ӏаддитича мела бу хьуна, дича къа ду хьуна. В общем, и мусталахьаш, и терминаш билгалъю вайна. ХӀара жайна дӀадолош муаллифас боху, рахьимахуллаху: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дуьххьара «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла дӀадолийна цо хӀара рисала Делан цӀарца. Делан цӀарца бисмилций дӀадоладар. Иза пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Бухари чохь ма-дарра, ша яздеш долу кехат ду, паччахьашка кехат яздечу хенахь даима «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла дӀадоладора аьлла. Басмалаций дӀадолош хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кехат. Амма хьадис: «كل شيء لم يبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أبتر» аьлла долуш долу хьадис, басмалаций дӀа ца доладелла долуш долу хӀума ша дерг шегахь беркат доцуш хир ду аьлла. И хьадис даиф хьадис ду, слабый хьадис ду иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла аьлла сецна дац и. «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла дӀадолийна цо, Къуръанах масал эцна, хӀунда аьлча Къуръан чохь массо а сурат басмалаций дӀадоладелла ду, сурату Тавба доцург. Цхьа сурату Тавба ду, бисмал доцуш дӀадоладелла. Дисина сураташ ша дерш басмалаций дӀадолуш ду Къуръан чохь. «الحمد لله رب العالمين», АллахӀан хастам бу, Ӏаламаш кхиош, кхобуш волу. «وصلى الله على محمد», АллахӀа салават дуьллийла Мухьаммадина, «خاتم النبيين», пайхамаршна тӀе мугӀар тухуш веана волу. «وعلى آله», цуьнан цӀийнан охӀлунна, «وأصحابه», цуьнан асхьабашна, «أجمعين», массарна. ТӀаккха боху ал-имам Аби ШужаӀас, рахьимахуллаху: «سألني بعض أصدقائي». Шега шен цхьаболу накъосташа хаьттара: «أن أعمل مختصرا في الفقه», фикъхьангахь цхьа доцца жайна язде аьлла. «على مذهب الإمام الشافعي», имам ШафиӀи мазхӀабехь, «في غاية الاختصار ونهاية الإيجاز». Доцца, доцца долуш. «يخف على الطالب فهمه», Ӏилма Ӏамош волу стаганна и кхета дай хир долуш, «ويسهل على المبتدئ حفظه», Ӏилмангахьа дӀаволавелла волуш волу стагана и дагахь Ӏамада атта хир долуш. «وأن أكثر فيه من التقسيمات وحصر الخصال المفهمات». Иштта цара элира соьга цу чохь такъсиматаш, то есть декъадаларш, декъаш, дагардаларш дукха деш. То есть, масалан, ламаз эцара фардаш, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, суннаташ, хӀоккхул бохуш, иштта цунах такъсиматаш олу. Ламаз эцар суннаташ, первый хӀара ду, второй хӀара ду, третий и ду бохуш, ша далилаш доцуш, я иш кхетош, ша царна деш шархь доцуш, просто и церан декъадаларш билгалдеш. «فأجبته إلى ذلك طلبا للثواب». Аса оцу хаттарна, цара шега дина долуш долу хаттарна жоп делара, ял хиларе сатуьйсуш. «راغبا إلى الله في التوفيق للثواب», нийсонна тӀе тавфикъ АллахӀига далара сатуьйсуш, «إنه على ما يشاء قدير», шен луучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву и АллахӀ, «وعباده خبير بصير», шен лайша деш дерг хууш, гуш ву иза. ХӀокху дешан хьалхенехь имамас яздина долуш долу вайн билгал долу хӀара жайна яздарехь цунна хилла йолу коьрта Ӏалашо. Дуьххьалениг иза имам ШафиӀи мазхӀабехь хилар, шолгӀаниг доцца хилар. Шархь деш, хӀума кхетош, къамел дах ца деш, такъсиматашций, хӀокху хӀуманна суннаташ хӀокхул ду, фарзаш хӀокхул ду, тӀаккха иза хӀокхул ду, иштта такъсиматашций хьадохуш ду хӀара. ТӀаккха далил хӀума, иншааллахӀ, вай вешкара тӀетухур ду. ТӀаккха хӀинца имам ШафиӀи мазхӀабехь ду аларца суна тӀетоха луур ду, муьлхха Ӏилма Ӏамош дӀаволалуш волу стага фикъхьангахьа цхьана мазхӀаб тӀехь дӀаволавала везаш ву иза. Цхьана мазхӀаб чохьа дӀаволавала везаш ву иза. ХӀунда аьлча хӀара мазхӀабаш, муьлха мазхӀаб ша волчу меттера мазхӀаб, имам ШафиӀи, вай долчохь имам ШафиӀи мазхӀаб ду, кхечанхьа, масалан, имам Ахьмад мазхӀаб хила иза, я Малики мазхӀаб хила иза, я Хьанафи мазхӀаб хила иза, цхьана мазхӀаб чохь дӀаволавала везаш ву и. ХӀунда аьлча хӀара мазхӀабаш уже Ӏелам наха хидмат дина, Ӏийша-Ӏийшина охьадехкина ду. Мутунаш ю, кегий дуьххьара дӀаволалучун хӀинца ал-ГӀаят ва Такъриб, Матнул ГӀаяти ва Такъриб хӀинца имам ШафиӀи матн санна, матнаш ю, оцу матнан дина шархьаш ду, я оцу шархьашан дина шархьаш ду. ТӀаккха оцу и даккхий жайнаш ду, мутаввалаташ. ТӀаккха оцу фикъхьангахь долуш долу неясный дешнаш шархь деш жайнаш ду. Массо а агӀо хӀара мазхӀаб хидмат дина, Ӏовша-Ӏовшина охьадиллина ду. Цундела постепенно талибул Ӏилма цхьана мазхӀаб чохьа мутунаш тӀера, тӀаккха оцу матнан шархьан тӀера, тӀаккха даккхийро жайнаш тӀера, тӀаккха уже диъ мазхӀабан тӀе, иштта дӀаваха везаш ву иза. Цхьаболу наха тахана дуьххьара фикъхӀ Ӏамочун дуьйна Ӏумдатул Ахькам я Булугъул Марам хьа а оьций, фикъхӀанца хоттаделла долуш долу хьадисаш дуьйцуш жайнаш ду-кх уьш. И хьадисаш цунна дина долу, масалан, Субулус-Салам, имам СанӀани шархь дешчахьана, я Тайсирул Ӏалам, Ӏумдатул Ахькам шархь дешчахьана, всё, уже фикъхӀ, цхьана мазхӀабехь долуш фикъхӀ хиъна яьлла, оцу кепара кхетам болуш нах хуьлу. Иза нийса дац билмарра. Цхьа а Ӏеламстаг хӀокху дуьнен тӀехь тахана лерчу денахь я хьалха дӀабаханчу нахах а цхьана мазхӀабехь дӀаволавалаза Ӏеламстаг ван вац. ХӀунда аьлча хӀара некъ уже муӀаббад бу, уже наха хьешша батийна некъ бу хӀара мазхӀаб тӀера дӀаволавалар. Массо а Ӏеламнах цхьана мазхӀаб тӀера дӀабуьйлабелла хилла. Цул тӀаьхьа уже шаьш кхаьчначе шайн иджтихӀад, шайн мнениш ша церан эххар тӀаьхьа хилла ю церан. Дуьххьара дӀаволалучун, масалан, Шайхул-Ислам Ибн Таймия хьанбали хилла ву. Хьанбали мазхӀаб тӀера фикъхӀангахь дӀаволавелла ву иза. ТӀаккха кхин болу, масалан, Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани шафиӀи хилла ву. Имам Навави шафиӀи хилла ву. Иштта баккхий Ӏеламнаха цхьана мазхӀаб чохь хилла бу уьш. Оцу мазхӀаб чуьра дӀа хьалабевлла бу уьш. Тахана даьржина бидӀат ду иза, цхьа а мазхӀаб оьшуш дац, я мазхӀаб жайнаш оьшуш дац, я цхьа а мазхӀаб оьшуш дац, сразу Ӏумдатул Ахькам, Булугъул Марам и дальше. Иза цхьана а Ӏеламстага бина некъ бац иштта. Цхьана а Ӏеламстага, масалан, тахана вай Бакр ибн Абдулла Абу Зайд, цо язйина жайна ду-кх Хьиляту талибил Ӏилм. Цу тӀехь цо студенто деша дезаш долу жайнаш билгалдеченаха, хӀора фикъхӀангахь цхьа мазхӀаб хьа а эцна, оцу мазхӀаб чуьра матн, шархь и так далее, иштта дӀаволавала веза, амма и Ӏумдатул Ахькам, Булугъул Марам, АрбаӀин Нававия, уьш ша хьадисангахь далийна цо. Хьадис Ӏилма Ӏамоченаха цу чохь далийна цо Ӏумдатул Ахькам дерг, Булугъул Марам дерг, Риядус Салихьин дерг, АрбаӀин Нававия дерг, кхидӀа лакхара Сахьихь Бухари, Муслим и так далее. Хьадисангахь, фикъхӀангахь ца далийна цо Булугъул Марам, я Ӏумдатул Ахькам, я Мунтакъал Ахбар. Цхьаверг Булугъул Марам ду, цуьнан шархь Субулус Салам СанӀани, тӀаккха Мунтакъал Ахбар шархь имам Шавкани, Найлул Автар, всё, и ша йолу фикъхӀ ю. Иза нийса дац. Баракаллаху фикум. ХӀара жайна дӀадолош муаллифс боху, рахьимахуллаху, Китабу ттахьара. ЦӀано яр баб. ХӀара раздел цӀанонна раздел ю, цӀано яр. И тахара бохуш долу дош ша лугӀатехь ан-назафа, цӀано яр боху ду-кх и, ат-тахарату фил-лугӀати ан-назафату. ТӀаккха лугӀатехь таххарту ссауба а аьлча, ай наззафтуху, аса бедар цӀанйира аьлла маьӀна хуьлу цуьнан. Амма шарӀангахь цуьнан долуш долу маьӀна тахарат бохучунна, иза рафӀул хьадаси ва изалатун наджас. Ламаз карахь ца хилар дӀаайар, я тӀехь йолуш йолу наджаса дӀаяккхар. И ду цуьнан маьӀна. ТӀаккха ламаз карахь ца хилар дӀаайар бохург я ламаз эцар ду, я лийчар ду. Амма наджаса дӀаяккхар, иза хьан бедар тӀехь наджаса ялахь, и бедар йиттар ду. ТӀаккха оцун общий цӀе ат-тахара или ан-назафа. Муаллифас боху, рахьимахуллаху: «Ал-мияху аллати яджузу биха ат-татхиру сабӀу миях». ЦӀано яр дуьйцуш ду вай. И цӀано яр тенца хуьлуш ду? Цхьана хӀуманца ян езаш ма яй и цӀано. ЦӀано хиций еш хуьлу. Ткъа иза хин декъаш хаа деза вайна. Цундела хин декъаш тӀера дӀадолийна муаллифас хӀара жайна. «Ал-мияху аллати яджузу биха ат-татхиру сабӀу миях». Шеца цӀано ян мегаш долу хиш ворхӀ хи ду. Мау ссамаи, стигалара хи ду, то есть догӀа. Ва маул бахьри, хӀорда хи ду. Ва маун нахри, хи, тӀаккха татол ду-кх иза нахр. Цуьнан хи ду, ва маул биъри, тӀаккха гӀуна чуьра хи ду, колодец чуьра. Ва маул Ӏайни, шовдан хи ду, ва мау салджи, лона хи ду, ва маул барди, тӀаккха шан хи ду. Уьш ворхӀ хи ду. ТӀаккха и ворхӀ хи вай дац дича цигахь, оцу ворхӀ хи: «Ма назала минас-самаи ва ма набаӀа минал ард». То есть стигалара охьа мел еанарг, лаьттара хьала мел даьлла долуш долу хи цӀена ду вай аьлча, и ворхӀ хи чу лоцу цо. Стигалара охьа догӀу догӀу вайн, ло догӀу вайн. ТӀаккха лаьттара хьаладолуш дерг, гӀу чуьра хьаладаьлчи, я татол чухула даьлчи, я шовдан чухула даьлчи, лаьттара хьаладаьлларг, и шадолу хиш ахь лаьттара охьадеанарг, стигалара охьадеанарг, лаьттара хьаладаьлларг аьлча, и шадолу ворхӀ дакъа чу лоцу цо. Дала боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «Ва юназзилу Ӏалайкум минас-самаи маан лиютаххиракум бихӀ». Дала шуна стигалара хи даийтина, шу цунах цӀандалийта. Иза стигалара охьадеана долуш долу хи цӀена хилар ду. ХӀорда хи цӀена хилар хьокъехь, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хаьттина хилла-кх: «Я Расулаллах, тхо хӀорда чу доьлху тхо, шайн корабль тӀехь хӀорда чу доьлху, шайций хи хьаоьцу шаьш», аьлла. Шаьш оцу шайца хьаэцна долчу хиций шаьш ламаз оьцуш и лелийча, шайна мала хи хир дац. Оцу хӀорда хиций оха ламаз эца мегар дуй аьлча, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀува ат-тахуру мауху, ал-хьиллу майтатуху». И хӀорда шен хи цӀена а долуш, шен чохь елла йолу хӀума яа мегаш бу аьлла. Цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан манхӀаж, шега делла долу хаттарна жоп далар манхӀаж ю цигахь билгал йолуш шега. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хӀорда чуьра хинах оха ламаз эца мега аьлча, мега аьллачхьана кхоччуш жоп дара и. Но делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, совнах шен тӀебала пайда хилча, и пайда тӀетухуш хилла цо. ХӀокху хьадисехь билгал долий. Цо боху: «ХӀува ат-тахуру мауху», и хӀорда шен хи цӀена а долуш, الحل ميتته, шен чохь елла хӀума яа мегаш бу аьлла, иза тӀетоьхна цо. Цунна хьокъехь хаьттина доцуш. ТӀаккха и хин декъаш билгалдинчул тӀаьхьа тӀаккха боху муаллифса, рахьимахуллахӀ: ثم المياه على أربعة أقسام. И хиш деа декъе ду. Деа декъе декъалуш ду уьш. Дуьххьарлерниг طاهر مطهر غير مكروه. طاهر ша цӀена долуш, кхин хӀума цӀана еш дерг ду. طاهر ша цӀена долуш, مطهر кхин хӀума цӀанъеш долуш. غير مكروه, макрухӀ доцуш, то есть нежелательно доцуш. И хӀун хи ду аьлча, هو الماء المطلق. Обычный хи ду-кх. ШолгӀаниг وطاهر مطهر مكروه. То есть цӀена долуш, кхин хӀума цӀанъеш долуш, но нежелательно дерг ду. وهو الماء المشمس. Иза малхо дохдина долу хи ду. ХӀокху шолгӀа декъехь, хӀокхахь муаллифс боху, وطاهر مطهر, طاهر ша цӀена долуш, цӀена ду и, хӀунда аьлча чу нажас хӀума йоьжна йоцу дела. ومطهر, кхин хӀума цӀанъеш ду иза, хӀума йиттарца я тӀера нажас дӀаяккхарца, ламаз эцарца, кхечу хӀуманна мегаш ду и, ну, делахь макрухӀ ду иза. Иза ماء المشمس, малхо дохдина хи ду. Делахь и нежелательно хилар тӀехь разногласиш ю. ТӀаккха и разногласи, и цхьаболчара иза макрухӀ ду аьллачара, и макрухӀ ду хӀунда аьлла, хӀунда аьлча йовха пачхьалкхашкахь, стальной хӀуманна чохь ахь хи дохдалийча, оцу хино барас, проказа олуш йолу цамгар хуьлийта аьлла, цундела аьлла иза. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха раджихӀ дерг иза макрухӀ дац аьлла. Иза имам Нававис МаджмуӀ чохь, Шархул МухӀаззаб чохь, иза макрухӀ дац аьлла, раджихӀ дерг, нежелательно дац иза аьлла. И шолгӀа дакъа вай нежелательно дац вай и аьлча, тӀаккха первочун юкъа догӀу иза. طاهر مطهر غير مكروه аьллачун тӀе догӀу иза. ТӀаккха кхо дакъа бен ца хуьлу вай, хӀара вай юкъара дӀадаьккхича. КхоалгӀаниг: وطاهر غير مطهر. ЦӀена долуш, طاهر цӀена долуш, غير مطهر кхин хӀума цӀан ца еш дерг ду. И хӀун хи ду аьлча, وهو الماء المستعمل, иза лелийна хи ду. Ламаз эцна хи хила иза, я дегӀах карзана хи хила иза, и ша хи цӀена ду иза, хӀунда аьлча нажас яц цунна тӀе хьакхаяла. Адамо цу чохь ламаз эцнера аьлла, адам нажас дац, цундела и хи нажас дац. Делахь а, кхин хӀума цӀанъян пайденна дац и, уже использован хи и долу дела. ДоьалгӀаниг: والمتغير بما خالطه من الطاهرات. Оцу кхоалгӀачун юкъа догӀуш ду хӀара. طاهر غير مطهر. Ша цӀена долуш, кхин хӀума цӀан ца ечун юкъадогӀуш ду, маул мустаӀмал ду, иштта والمتغير, хийцаделла долу хи ду. Тенца хийцаделла и? بما خالطه من الطاهرات, цӀена хӀума йолуш, цӀена хӀума, нажас йоцуш йолу хӀума шена чу йожарца хийцаделла-кх и хи. И хийцадаларца уже использованный хина хьукмехь хилла иза. Нажас-м дац, делахь а кхин хӀума цӀанъян пайденна дац иза. ДоьалгӀа дакъа: وماء نجس, нажас долуш долу хи ду. وهو الذي حلت فيه نجاسة وهو دون القلتين. И нажас долу хи шена чу цхьа нажас йолу хӀума йоьжнарг ду, ша шина къуллел лахара долуш. أو كان قلتين فتغير, я ши къулла долуш, ну хийцаделла. ХӀинца и къулла бохуш дерг, иза цхьа барам бу иза. И барам цхьаболчара 185 я 190 литр ду аьлла, цхьаболчара 216 литр ду аьлла иза. Оцу 216 литр я 190 литр тӀе кхаьчча а доцуш, масалан, цул а кӀезга а долуша, чу нажас йоьзча, и хи бехлуш ду. Я цул лакхара а долуша, масалан, 250 литр ду-кх иза кхин. Цхьа бочка ду-кх. Цу чу нажас йоьжна, и хи хийцаделлехьа, цунна хийцаделла бохург ду кхо бос, кхо хӀума ду хина. Я бос, я чам, я хьожа. Оцу кхаа куцах цхьа куц цунна хийцаделлехь, и хи нажас ду. Цунна бос хийцабеллехь, я хьожа хийцаеллехь, я чам хийцабеллехь. ТӀаккха иза ШафиӀи мазхӀабехьа шин къуллел лахара йолуш ша чу нажаса йоьжжехьа, иза нажас лоруш ду, амма кхидолу мазхӀабашкахьа шин къуллел лахара далахь, и кхо бос хийца ца беллехьа, цхьа нажас ца лору. Амма ШафиӀи мазхӀабехьа шин къуллел кӀезиг долуш ша чу хӀума йоьжжехьа, иза хи нажас ду. Нажас хӀума цунна чу йоьжжехь, нажаса чу йоьжжехь, нажас лоруш ду. Амма шин къуллел лакхара йолуш ша чу нажаса йоьжжехьа, оцу кхаа басаха, кхаа куцаха цхьа куц хийцаделла дацахь, я хьожа, я чам, я бос хийцабелла бацахь, и хи цӀена лоруш ду, амма иза кхаа хӀуманах цхьа хӀума хийцаделлехьа, тӀаккха хи цӀена дац. ТӀаккха боху муаллифас, рахьимахуллаху: «والقلتان 500 رطل بالعراق تقريبا في الأصح». ТӀаккха хӀинца барамца, хӀинца и къуллатани бохуш дерг, иза 500 ритл ю иза, иракский 500 ритл ю иза, примерно, على الأصح, нийса йолуш йолу мнение тӀехь боху цо. Иза вай ма-аллара, примерно я 185 тӀера, где-то 216 оцу юкъахьа юкъе, и ши къулла бохуш дерг. ТӀаккха хӀокху тӀехь вай таханлера урок дӀаерзор ю вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.